عليه وآله وسلم ثم إلى روح آبائه وإخوانه من الأنبياء المرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء شهداء الصالحين أينما كانوا وحلت الروح من مشارق الأرض المغاربها خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني ثم الراجل عن زوجته الوليد أحمد خان عبد الله إخوانه ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن أبي هريرة لن saking Sayyidina Abi Hurairah nekangi radhiyallahu anhu muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah anhu saking Sayyidina Abi Hurairah qala dawu sapa Sayyidina Abi Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Unduru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaikum muttafaqun alaih. Unduru ningalono sapa sira kabeh ila man ningali maring wong huwa kang utawi man iku asfala kang luwih ningsor minkum saking sira kabeh ai fid dunya wala tanzuru lan ojo ningali sapa sira kabeh ilaman maring wong huwa kang utawi man iku fauqakum dukur sira kabeh ilaman maring wong huwa kang utawi man iku fauqakum napa niku fauqakum dukur sira kabeh fahuwa mongko utawi napa niku fahuwa mongko utawi tumindak ngarep napa di perbuatan yang seperti itu fahuwa mongko utawi tumindak ngarep iku ajdaru garis miring perbuatan yang seperti itu perbuatan yang melihat ke bawah ke atas dan ke bawah iku ajdaru luweh napa niku iku luweh iku ajdaru fawa mongko utawi tumindak ngarep iku Allah iku ajdaru luweh yento iku ajdaru luweh nyoto iku ajdaru luweh nyoto ora luweh nyoto Allah tasdaru ing yento ora ngeremehno sapa sira kabeh Allah tasdaru ing yen to orang ngeremehno sapa sira kabeh fawa utawi tumindak mengkene tumindak ngarep iku ajdaru luweh nyoto Allah tasdaru ing yen to ora napa ngeremehno sira kabeh ora ngeremehno nikmatullahi ing nikmate Gusti Allah taala alaikum ing atase sira kabeh muttafaqun alaih utawi iku hadis muttafaq alaih. Riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda unduru ila man huwa asfala minkum
memandanglah kalian ilaman kepada orang huwa asfala minkum, yang mana orang tersebut di bawah kalian semua. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, dan janganlah sekali-kali kamu melihat kepada seseorang huwa fawqakum, yang orang tadi itu di atas kalian semua. Fahuwa, maka perbuatan yang seperti ini, dia melihat urusan dunia yang lebih di bawah kalian. Wala tanzuru, dan juga kamu jangan melihat dia dalam urusan dunia kepada orang yang lebih di atas kalian. Perbuatan yang semacam itu ajdaru, akan menjadi nyata, Allah tasdaru, tidak akan pernah meremehkan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Hadis nikah menunjukkan bahwa beda beberapa faedah, beda irsyad, beda taujihat, beda petunjuk lil abdi, bagi seorang hamba, ila ma yashkuru bihin ni'mah, agar supaya pandai-pandailah mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Apa saya maksudnya? Wal muradu huwa asfala minan nadhir fid dunya. Fa yanzuru ila al mubtala bil asgam wa yantaqilu minhu ila ma fadula bihi alaihi min al afiyah. Dia nyongo orang lain keadaan sakit. Aban padahal sakit, atau aban dalam keadaan sehat. Aduh, ruah sakit tak beres. Abak masalah kata ria, alhamdulillah kibir sehat. Karena tak ngerem lagi dan nikmat sehat. Maka mudah yang sakit soro nyanda kulit sampean balik bisa mendingaki antara nikmat abak saya beri sehat ben nikmat ben orang saya kening coba kalau ben sakit kalau seneka. Benar cuma hanya semata-mata karena hubungan, pekerjaan, pertemanan punten. Lebih dari nikah nyanda orang sakit nu supaya kuluman jenengan bisa syukur atas nikmat sehat dari Allah Subhanahu wa taala. Karena ada saya tahu nikmat sehat kecuali mulai sakit. La ya'rifu qadra sihah illa al-marad. Tidak ada yang mengetahui seberapa nilai kesehatan, seberapa pentingnya sehat kecuali mulai sakit. Mulai sakit dikit tahu. Sehingga orang bekto ketika aban sakit karena tak gelem nyongo do orang saya sakit, orang saya sehat gila karena aban tak pernah nyanda orang sakit, tak pernah ketinggal orang saya sakit, sehingga aban mempergunakan kesehatan dengan ngawur sekarepan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bu ni'matani maghbunun fihi ma katsirun minan nas. Ada dua nikmat yang mana dengan dua nikmat banyak manusia tadi itu tertipu dengan dua nikmat tersebut. Maghbunun fihima, maksudnya dia tidak bisa mempergunakan dua nikmat dengan sebenar-benarnya, dengan sebaik-baiknya. Ni'matani, dua nikmat, maghbunun fihima katsirun minan nas. Kanjeng Nabi ada bu katsir minan nas, kebanyakan daripada manusia tak mampu mempergunakan dua nikmat nih. As-sihhatu wal faraghu, nikmat sehat, nikmat sempat. Bada orang sehat keng tak beri sempat, tak bisa ngaji. Sehat mon sehat keng tak sempat, ngalako siang malam, tedung siang malam. Sehat keng tak sempat, tak bisa. Atau beda kesempatan keng tandi kesehatan mun sangkun kok terong kok jeng kok tada tandi lakong kok keng abe tak mampu ngeronyo benyel aku li sakone tengkak sakone la tak kuat lebilan ki tak ngeronyo ada mah nanti ngeronyo orang ngaju no abut gelung ngaju do ji bener ka abitan ba anda tak kelar odi ngeronyo. Makanya dua nikmat ni kebanyak orang saya tak mampu ngelakonin napa ngangkui dua nikmat ni kesembrono. Ya. Padahal waku sedaja ni ke bakal ditanya akin kenikmatan sedaja benika. Tsumma la tus'alunna yauma idzin 'anil na'im. Naam. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum,
Cak aceling da orang sia yatas kuli sambian. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Cak aceling da orang sia lebih atas kuli sambian. Urusan dunia, urusan akhirat, urusan ibadah, urusan ilmu, boyo kudu aceling da orang sia lebih alim. Aceling da orang sia lebih pinter, aceling da orang sia ahli ibadah, aceling da orang sia fokus akhlak. Kikutu celing aneka. Tapi urusan tu nyaca, malah tak jerupan. Urusan tu nunduk. Bada orang ganteng wis nunduk tau sa. Akhirnya kulit sampean tak kelem asokor dak badan hari aduh. Tak ngeneng. Tepak saya lopot apa. Nunduk. Aceling orang sungai neka nunduk, bangunan tingkat nunduk, percuma, tak agar kelara bangun, oleh ada ngan melolo, bermotor pote lebat nunduk, wes, tak agar kelar melese pote aja, masih kelari kalau abu, benar pote, nunduk bela percuma, tapi ngodi panas, asal dia kecet melolo. Mudah kecetok. Ngetelak reng bilik ratib. Wah. Cak kata aji ya akan nyaman. Ngetelak reng gateng. Duh untuk pak tang lake. Unji teku. Ku takun kontak. Dompet helo tak sedeng jak sepel ko tetep pak tang lake. Odi cacet tok. Makanya tak kira masyokor ni kemana sang kini ke pun karena tocu na setan ni ke target utama ni ke benih darah manusia so baca tak syokor wa qalilun min ibadiyas syakur sehingga benar-benar hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala ni ke qalil sedikit saya pandai bersyukur. Nih contoh mon orang ahli syukur ni ke beri PC orang saumpama 5.000 katakan 5.000 atau di bawah 5.000 nominal lah 2.000 lah 5.000 ki sama banyak 2.000. Ketika aku jenengan menilai seberapa pemberiannya, maka kita tidak akan pernah bersyukur. 2.000. Nemo ya tak bunga, hilang ya tak susah. Tapi 2.000 ketika beri orang se hebat 2.000 PC ko nari bilon biko tek kebeli padahal kau banyak PC yang cuma karena beri bereng orang se soleh. Sabak ning dompet ke sekep. Kebe sembrani. Pola narik lain. Kupluk modal yang bela 1.000 oleh. Karena siapa? Karena mbah. Mararai poro bengkok. Mele bene pasar masih selusin enjak. Kuplun modal keng pola diberi siapa? Diberi orang yang soleh. Deku sampai nikmat dari siapa? Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga tak ngereme aki dari mana kayak nampak kupluk kada jere lah dari siapa kupluk je ba beri pesen 2.000 amplop bede amplop 2.000 ora care biplop amplop lah tapi ketika aku jenengan memandang bene 2.000 saya pandang dari siapa maka sekalipun tak berharga tak bernilai tetap berharga bernilai karena abri al-mu'ti orang yang saya beri benih aceri benih ma yu'ta apa saya beri benih aceling siapa saya beri seneka mon usaha kulit sambian tapi rezeki murni dari Gusti Allah rezeki dari Gusti Allah tapi usaha dari manusia usaha pacet manusia le sampean saya bisa ma usaha aja siapa mek ngocak usaha natibi ya dari Gusti Allah semakin kenceng sampean laku siapa Gusti Allah saya bisa meguli sampean siapa Gusti kan berarti dari pangeran kapi ini ada usaha sampean bisa jalan sama jalan Gusti Allah sampean bisa guli sama guli Gusti Allah sabriknya apa Gusti Allah lemeng ngocak usaha tibi lekapir rezeki dari pangeran usaha ya dari Gusti Allah hakikatnya dari Gusti Allah cuma manusianya cuma sekedar berusaha sabir rezeki nentu aki banyak sakonen benilah ko bene Gusti Allah lawe ada cak bang tatabang ngaji batepak
Ya tabung ada mah, cek sambil jangan nikah. Ngaji pada pak, sholat berjamaah, Al-Quran baca. Tak kira banyak sakok ni rezeki, benih laku benih. Cuma cek pangeran senang rezeki. Gusti Allah sak beri rezeki. Badalah aku nak karo detok. Banyak hasil. Laku tanda tangan. Masa ber. Nak karo nunggu pulpen. Proyek, buat lah hasil. Tanda tangan boleh, dak tinggi, dak petinggi anu. Paju tahanan lah tanda tangan lah oleh. Sama kelaran dulu ngarbus dulu ngapuk colon. Kalau ya dia dak lah wis. Dokter di sini. Kalau aku tak ber. Congok tabun. Anggu dak kopeng dulu lah. Diagnosanya mana ki? Oh, jantung. Kenapa dok? Oh, enggak apa-apa. Enak ya dok. Sing marasno sing kuoso sing oleh bayaran sampean niku. Oh, lek sampean kepingin anu nang sing kuoso ya ayo ngedepo dhewe nang sing kuoso berarti kan romate berarti. Ya dokter dok. Keke tabun anggu. Jangan anggu tanda tangan resep. Tos seket. Krikin tok karo detok pasien banyak ya pada masih paju krikin ya mode geng bungu rasih ya mode geng paju geng mode benih kelakuan sih banyak nih benih takaran dari pangeran tak bisa bang tabeng nih takaran dari Gusti Allah tenang baiklah mak tadi bang tetabeng ngebareng saya tak mesti bang tetabeng ngebareng saya tak mesti. Mana takdir soki sampean soki lah berjajar lah. Masih ledung tedungan tok. Arwah. Semongko boto tak ki soki. Mecel boto tak nemu boto punari nemu boto sepergem. Wala recekin aja ya masih sampean nyari boto kan saat truk. Pakai labi sepergem. Ya celo pagi tok bunyak pasin awak. Masya Allah, mula empon celing-celingan bareng se ya tas cerupan terus akhir tak gempang, tak lemah syukur gempang ngeremeki dengan nikmat Gusti Allah. Ada nikmat nek kasih tak ada regana, tapi nikmat nek mahal regana larang regana. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Nikmat-nikmat kapi ini dari Gusti Allah. Oh bada orang. Ben gelak. Maaf kalau saya mungkin mereka tak ketengal duka aja. Alhamdulillah. Abek mereka ki normal. Tandi tanang, tandi soko alhamdulillah. Abek tak minta tanang, tak minta soko. Mulai odi beri tanang beri soko. Alhamdulillah. Apa boleh saya pinta ke pangeran saya beri. Ngetela orang gila. Alhamdulillah. Abek pikiran jengkep di masih semua rat malarat didik. Tebang gelem sampean sogi. Ibri nemu to alpat ayo. Keng nyam tato mandi tato kelampian kenam apa? Sogi aja keng deyo. Minha. Separuh. Ketinggal reng sehat alhamdulillah. Abek saya ketinggal reng sakit alhamdulillah. Abek sehat bereng wak. Sogi keng gek sakit. Mun tororop ngudirop keng goreng sakit. Benom pak periksa dok. Kontrol periksa. Nebus obat, kemo, apaan sebarang lah, cuci darah. Benom pak periksa mun tor tak nyacat. Karena nggak sampai ya. Beda seborong saya akan nak makmulen jolon. Pokok angang masuk. Ondeng sakit. Jangan makan nasi putih ya, kencing manis, apa darah tinggi. Jangan minum yang manis-manis, kencing manis. Jangan makan durian, kolesterol. Jangan makan gorengan, nanti asam urat. Terus apa dok? Makan bubuk saja. Lah masih soki pun nggak banyak. Lah dinner apa? Ayo, gelem sampean soki ori nggak banyak nih kah? Pohong itu apa? Guring tak bagi
rotua peto gedeng te begidang guring sorot apa nyamana tua peto gawe bawa jajal lah ayo pakai res beresen bae maki korang bae ya beri ke pangeran wak ruah sake wak ruah lah tak sempurna wak terus abek kepada nari apa boleh dek saya minta ke pangeran tak malu ke Gusti Allah minta keng tak imbangin kelaban asyukur ke Gusti Allah minta no seborong kalian mon minta aja karo minta urusan dunia tok percuma dunia tak kebe mate minta saya kebe sampai ke alam kubur anak saya soleh solihah ilmu saya manfaat saya barokah nah, pertama unduru ilaman huwa asfala minkum ajelinga be anda orang selebih mabe nomor dua wala taunduru ilaman huwa fauqakum cak ajeling da orang selebih yattasa aneh kecukan beda manfaat pertama fabin nadharil awal dengan pandangan yang pertama apa pandangan yang pertama ingki peneka an-nadhru ila man huwa asfala minkum ajeling da orang selebih mabe ane kedeki yurithu syukur bisa membuat manusia nikah ahli asyukur dekat Allah Subhanahu wa taala wa bin nadhri tsani dengan pandangan yang kedua dengan melihat dengan kepada orang yang di bawah kita yastahyi min maulah maka orang tadi itu akan merasa malu kepada Tuhannya aroma satodu sahabat ke Gusti Allah yastahyi min maulah mun orang ri ajeling da orang selebih mabe todus ke Gusti Allah wa yaqra'u babal matab terus aban kelek selalu nok-tok labang ke Gusti Allah atau obat ke Gusti Allah tuh abak ki korang asok ki korang bunga dek nikmat pangeran kita asyukur ke nikmat pangeran singka aban yastahyi todus ke Gusti Allah mun memandang de orang selebih mabe engki peneka huwa asfala minkum bisa asyukur alhamdulillah beda orang yang sepedaan pancal aban sepeda motor ayat ke ayat serta terah beri bandelem tale bensinnya campur seret campur tonton salib bisa noceng meng tenang tak gupu sepenting depak derma aruah wak sebedaan pancal anggo engkok tina masa ayat ke ayat jangan sebedaan pancal lah celing boleh de orang alhamdulillah abah ki kene ngaseben wak aruah tak bisa sebedaan nak odik ning atas kursi roda melolo daripada roda dua sebedaan pancal ya roda dua kursi roda ya roda dua alhamdulillah tina masih pedal kare salaja sadal dek golen mun ngerem bi sandal lah sebine lempuh sara sebine sepeda pancal lagi lewar salah ala konoro amalolo selempo selake semua mengeh Cit can sebine kasan jange sek kok can selake bene ngesek jetae kok apa tangnya bengoncok je kok rek lempo lan ora tok tak kau selake lemeng bi sepeda nyanyi locot rantai aduh comela syukur bae alhamdulillah abah mun kisian merken orang mun ajeling dak selebih maba bisa asyukur ajeling dak selebih napa nyaman lebih dak ilaman dak orang selebih napa nyaman dak lebih semaba ne ke bisa asyukur cak ajeling dak selebih atas mun sampean tak ajeling dak selebih atas manfaatah bisa todus ke Gusti Allah syukuren syukuri apa adanya jangan syukuri apa yang ada ya syukuren apa sebenarnya jadi nama saya lelaki nah semotak budak dia tak paham beda ngirit sampo alhamdulillah nah, syukur malolo cuma tak gampang nikah ya tak gampang sehingga tujuan dari hadis nikah ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaikum sehingga kaul manjenengan mun tak ngabes da orang selebih mabe ngabes da orang selebih mabe cek sampai ngabes da orang selebih atas urusan dunia maka kulu manjenengan tak bakal ngeremehake dengan nikmat Gusti Allah dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adabu idza nadhara ahadukum ila man fadula alaihi fil mali wal khalqi
Mun khuluq maknana budi pekerti, wal khalqi penciptaan. Falyanzur ila man huwa asfala minhu. Jika di antara kalian melihat kepada orang yang lebih atas, min fadli man fadula alaihi, dengan apa yang kelebihan yang ia miliki, fil mal, daripada harta, wal khulqi dan penciptaan. Falyanzur ila man huwa asfala minhu, maka hendaklah kita memandang, melihat kepada orang yang lebih rendah, yang di bawah kita, di bawah ahad. Mun kulit sampai nikah celing da orang yang lebih teki, dunya dan lebih teki, fil mal, dunya nyongok da lebih atas, wal khulqi penciptaan nyongok dari orang yang lebih teki. Ya tak bisa syukur. Falyanzur ila man huwa asfala min, cecil nyongok da orang yang lebih mabah. Tu tak kelema syukur. Kemudian dunya urusan nak ciling da orang yang lebih teki. Aba tibiak ciling da orang yang lebih teki lah ya aba salah pantek celeng. Tuh butak sebarang. Cileng pantuk cileng butak persis tani cek-cek. Kan persis begitu lah tepoten tok. Pokok ki odik dia mare lah. Mana ciling lebih atau waro teki. Gagah, ganteng, brewok, sukun brewon bodoh, sawang atau bodoh janggun bodoh. Jangkok kada jia teh. Yang benar ciling ngering dia tok. Aksai Kumar ceng jangkok. Siapa boleh? Bagiannya India melolo saya jangkok. Cacal jangkok orang saya di bawah bana sambi ya. Tuh alhamdulillah. Selamat tak ngari ya, bang. Kadar kita kendil mun deh. Yang mana sampai nak culik so seksi. Letih nama saya letak sigar lah, sigar jambe, sigar kopi. Pokoknya tak kelbe deh mare lah. Masih kelbe cek rasa harap. Aja awak saya kelbe aja. Dari mau jangan. Saya nak yai. Mantap mau nyipok nih kok gobo. Nyaman syukur. Mana ciling dok sigar kopi, masih lebih bir ngak sigar kopi, mon colon ngak kobo anti apa? La ilaha illallah. Aduh, mau bahas dunia ada kemarin. Masalah sampai ne beri sedih sardin sampean tetap korang tak iso tak mungkin. Sampai bila alhaakumut takatsur hatta zurtumul makabir, mula alang auncur ke lauk gede aja. Tak aku berngaji, solat lah tak berjamaah, ngaji lah tak ngaji, Quran lah tak baca, pasal lah tak apa, sabajeng tak bajeng, tu apa saya tak abeng? Nah apa saya beng tak abeng? Cengau di karoneng sebitek sampai petong bolo. Likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati ma baina sittin ila sab'in. Setiap sesuatu ini kepada somanyih. Bede panen tang umat, bejene yanye, bejene yare tang umat, baina sittin ila sab'in, ma baina sittin ila sab'in, sebitak sampai petong polo to, tak kira, masih lebih demak, sila petong polo lema, letak nyaman, di petong polo lema, di curungon to, cet pecet, rematik, paling deki mandeman mau petong polo lema, terapi. Bagian dia tu tak bisa ngerasa sakit ni mata odi, mon praten nak poton sampean, mon tak praten. Tapi ni ke pun berdaya polong, bekalai polong. Manusia juga bekalai polong. Bila polong mata kanjeng Nabi, ma baina sittin ila sab'in, tak akan lebih dari nikah. Antara sebitek sampai petong polo tahun. Pas sabar, saya sakit sabar, saya tandi sabar. Orang tandi ni pacetnya banyakan sombong. Kadal fakru ayyakuna kufran. Orang tandi ni pacetnya banyakan sombong. Sesoki yang kuya jarang orang soki sombong ni. Iya masalah sombong ki menjaji kinangan. Ki sumbut lah. Orang tandi sombong tu apa? Sekendek keban. Dunia lanja, nasab lanja, ilmu lanja, ibadah tu apa terus? Cuba dia ri lah, cuba tahu sang macam masih cuba dia ri ya. Kinya banyak orang tandi ni kinya banyak saya tak kira syukur ke pangeran. Kadal fakru ayyakuna kufran. Naudzubillah. Salah abang tak beri ilmu, tak beri amal,
Tak beri ibadah, tak beri apa kini kepun paling ancur orang punan. Paling ancur orang punan. Naudzubillah ya. Jadi tore cek mengremeki kenikmatan Gusti Allah. Sekecil apapun pemberian Gusti Allah. Engki ore beri ajeling ndak sak beri, ngabas ndak sak beri. Sependek juga maksiat. Maksiat cek ngabas seberempa mun nikmat cek celingaki seberempa nikmat tapi ajeling ndak sapa sak beri nikmat sing kekele masyukur. Mun urusan maksiat cek ajeling kenen maksiat. Sapa je kul dengan tak ngal bengal ngelakonin maksiat pakun maksiat walaupun kene sekecil apapun maksiat pakun hanya maksiat dekat Gusti Allah wala tastaghir syai'an saghiratan farubbama asalatid damah al-ibaru. Jangan sekali-kali kamu meremehkan sesuatu benda yang kecil, karena benda sesuatu yang kecil tadi itu akan membuat manusia mengeluarkan daripada darahnya. Tak kudu bedung saya bisa keluar darah, tak kudu tombak, tak kudu pedang, tak kudu todi, jarum kini pun bisa keluar darah, dosa kini bisa keluar darah. Tore sampean masih jarum kayak cocok benar, tak mati mulai benar cocok bi jarum masih jarum. Cocok pako bisa titanus, bisa mengakibatkan amputasi terus sampai tetilan mati kena infeksi. Sekedar jarum, sekedar pako, dosa gizinika. Cek sampai ngangkep dosa kene, karena walaupun kene ini bisa keluar darah, artinya bisa jadi dosa kene ini sing ngonceng bentuna Allah Subhanahu wa taala. Fala tahtagir. Maka cek sampai ngeremyaki min maksiatihi syai'a, daripada kemaksiatan sekecil apapun maksiata, fala'allahu ghadabullah, karena mungkin nikah dalam kemaksiatan sekene gila takut dalam beda bentuna Allah Subhanahu wa taala. Ya, termoga kula panjenengan dadi yakin orang saya ahli syukur kepada nikmat, bisa sabar dek badana musibah, cobaan. Amin Allahumma amin. Dari hadis nikah adalah petunjuk pelajaran yang sangat luar biasa. Darma mun ajling da orang kutusnya melamabi mabe, cek sampai ajling da orang selebih atas. Mun ajling sama lebih kau dengan napa nyaman bisa syukur, mun tak ciling dak selebih atas, akhir ku sampean bisa todus deki. Abala kadari ki ibri kadari pangeran ki korang melolo. Per detik jantung ri aku li sama kuli jantung ri Gusti Allah. Seandainya jantung di sampean ka ambu tak berdetak jantung ni per detik. Semaput kapi orang rewa. Bayangkan Allah Subhanahu wa taala jaga kula ben sampean. Kula sampean ni kata edung, darah tetap akili. Seandainya darah ni kata akili dalam hitungan detik we. 2 detik 3 detik ambu tak akili darah ni ka. Gerak kapi orang ni ka. Peredaran darah saya tak lancar. Jantung saya tak akuli. Bodoh lemah jantung, bodoh jantung kasa, bodoh jantung ni ka. Allah taala jaga orang kata edung tapi jantung apa guna kuli. Berdetak jantung. Nikmat dari Gusti Allah. Lawera. Cek bika-biki dunia lah. Ayo akhirat lah tatalah. Punya syukur. Ibadah sekejap bulan pasah tarawih apa bener. Darusan baca. Sini kala. Mumpung ngabak kita deki mulai mata nala rabeng boleh. Nak saban roban. Kena yang paku mata nah. Ngeding. Nyanda gula. Kena yang paku letek paku mata. Aduh, ambu bula pun. No can menacet tok. Kena yang letek paku can. Coba sabar, ramai ngedaya can ku. Berasongku pancet. Beda orang ah. Nah, mereka nak mampu ngabak sehat. Wis ayo tatal ibadah ni kan ki. Jangan orang mungkin orang jula tak sempurna badan tapi ki gelem ngaji. Abon lah penyakitan tapi bojo berjamaah duhan nak rajin bojong malam terus tak malu tak berehat sehat kadaria. Nah, tak tahu dus sahabat beri kelebihan sehat ngane beda orang tak sehat waki. Subhanallah. Hah? Termoga titik ilmu si manfaat. Amin. Manfaat ke kaulah, manfaat ke panjenengan saja. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab.
اللهم صل أفضل صلاة وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما للكتر أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي كرما وارزق الكل حلالا دائما ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون وصلاة الله تغشى المصطفى من بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين فاتح إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسولنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض المغارب هابر وبر وسوسا المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي بن علي خلع قسم والبقي المقدم جميع ساداتنا علي بعلبي فخر الوجوه وبكر بن سالم وقعاق بن سالم قد رباني سن شيخ عبد القادر الجيلاني وساسنا شاذلي ثم إلى مؤلف هذا الكتاب الإمام بن حجر العسقلاني وأصوله مفرم قد بالأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله باراس مسلم البلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن سلمة بشير قد بالمال الحبيب علي الهبشي وحسن قد بالبال الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر وأخي طاهر والمقدم ثاني الحبيب عبد الرحمن السقا وأولاد مرمهضار وإخوانه ثم الحبيب العلامة الحبيب عبد القادر وأحمد جدة والحبيب محمد والحبيب العلامة السيد محمد بن علي بن عباس الملكي الحبيب أبو بكر محمد قرشي والحبيب عبد الله حداد باقي والحبيب جعفر بن شيخان سقا والحبيب عبد القادر بن سسن والحبيب علوي بن سقا وسقا والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بالفقيه والحبيب هادي بن شبكر بن سلم والحبيب محمد الهدر بن وان والحبيب محمد البوضة الحبيب ثم إلى راحل الحبيب صالح صاحب التم والحبيب محمد بن هادي بن براني وأوصل حامد براني وأوصل مفرم ثم إلى أرواح جاسم نرسل وزوجته وجاج هاشم رافي وزوجته وأصولهما وفرهما ثم إلى روح الجدبة مهاجر وزوجته وأصوله وفرعه ثم إلى الجدبة عبد وزوجته الجد برهم وزوجته الوالد منير علي وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه ثم إلى روح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله يعلي درجات في الجنة ويميد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن نتغشهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا تتبر وارحمنا يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم محمد.